Bang Yan barokah hana tem keu jinoe jak ék DPR RI. Nyoe nyang pertanyaan nyang rayeuk, kan? Sengaja lôn pancing lé. Ya kan? Lôn sengaja lôn pancing. Itu pertanyaan nyang rayeuk. Memang. Jadi gobnyan geuék. Harus. Ilôn kan ka bocor, harus ék. Harus ék lah. Tapi na pembicaraan gobnyan akan ék gubernur. Nyoe bang, nyoe menarik. Bunoe droen cerita masalah kanun. Nyoe neuteupeue kan Aceh teungoh karu ngon kanun LKS, nyan tanggapan droen kiban? Jadi, uroe nyoe na jamé istimewa, that hék talét sebenarnya. Dan terima kasih ka geutem jak bak studio kamoe nyang ubit nyoe. Selamat datang, Bang Yan. Selamat datang. Terima kasih telah memenuhi undangan sagoe, Bang. Sama-sama. Ya, memang ureueng sibuk sebenarnya. Cuman ka treb that hana tangieng. Akhé jih trok sit bak sagoe dengan segala perjuangan dan keringanan hati gobnyan ya untuk berhadir di sagoe. Bang, droen ka treb that hana deuh. Nyan tiba-tiba muncul. Peue na sebenarnya, Bang? Sebenarnya hana treb, hana deuh. Tapi-tapi na deuh kan. Teuma mungkin di kalangan politik, jadi ada mesin-mesin politik, na watèe-watèe politik. Teuma nyoe menarik nyoe. Sagoe TV. Nyoe bak kamoe GAM jameun sagoe TV rayeuk kon ubit. Mungkin pembahasan bahasa Aceh sagoe ubit. Sagoe ubit. Tapi rayeuk sagoe. Oke. Kamoe nyoe sagoe na panglima. Makanya ke Panglima Sagoe, ya. Rayeuk. Hai, soe nyang hana turi Bang Yan, Panglima Sagoe wilayah Pasè. Hai, yang jinoe tengah viral lah. Pokoknya sekarang kan sedang banyak pro kontra nih tentang seorang sosok Sofyan Daud. Mungkin Bang langsung ke poin mantong menjawab, kiban tapeugah keresahan netizen Aceh mengenai diri droen kan, mengenai isu-isu politik. Cuman sigohlom tatamong keunan, na padum-padum boh memang pertanyaan yang menggelitik. Pakon selama 17 thon nyoe, ya, droe hana that muncul lagèe ureueng laén dibandingkan dengan tokoh-tokoh GAM yang laén. Mungkin hana that muncul dalam frame, ya, hana that muncul dalam media. Meunyoe kamoe track berita sigohlom perdamaian, kok le berita tentang droen. Tapi meunan lheueh perdamaian, hana that le. Nah, jinoe cerita jih ka padum uroe nyoe baru mulai hot dibicarakan, ya, karena kan isu politik nyan lah, enteuk nyang tabahas lebih lanjut. Mungkin lôn keudroe nyoe kan bukan secara tidak spontan. Kenapa isu akan le pertanyaan dan keudroe mengalami pertanyaan, Bang Yan barokah hana tem keu jinoe jak ék DPR RI. Nyoe nyang pertanyaan nyang rayeuk, kan? Sengaja lôn pancing lé. Ya kan? Lôn sengaja lôn pancing. Itu pertanyaan nyang rayeuk. Memang nawaitu, lôn dari jameun kan lheueh damé istirahat. Hana tem lam pejabat. Tingkat apapun, ya hana galak lôn. Memang hana hobi dan bukan mimpi, bukan tujuan cita-cita. Tetapi pada akhir-akhir ini dengan masa yang singkat, lôn payah cok keputusan untuk melangkah ke DPR RI. Pakon? Mungkin lebih tepat jih pakon akhir jih berkarir politik, Bang. Ya. Terlepas dari partai tu, ya. Yang pertama, lôn berkembang di politik setelah damé supaya mencari kader-kader Aceh terbaik menjadi pimpinan tertinggi, baik pun gubernur, DPR RI, DPR kabupaten, DPR provinsi. Itu menciptakan lôn bèk ingin ureueng laén nyang berkembang. Oke. Pertama. Tapi sekian belas tahun perjalanan, lôn mantong hasil jih, ya, Aceh belum maju. Ya. Nyoe bang, hana ya roh nentuk yo, blunder roh, step pada Aceh kalau maju. Dan lôn tidak bisa juga pede ataupun meyakinkan itu bisa maju ke Aceh. Han yakin cit. Tetapi harus pasti. Harus pasti. Jangan jadi lôn anjang politik, karena menurut lôn anggap MoU nyoe salah satu lôn pelaku. Dari konflik sekian tahun, bertahun-tahun di hutan, watèe sampai perdamaian pelaku. Hasil MoU nyoe dimanfaatkan oleh orang lain dalam politik. Padahai pelaku lôn. Soe contoh jih, Bang? Contoh jih, baik pun mencalonkan gubernur, bicarakan tentang MoU ke depan, bicarakan DPR, lôn akan perjuangan MoU. Itu kan orang lain yang bicarakan itu. Pak, MoU sudah ada. Perdamaian sudah selesai. Butir-butirnya yang itu masih di, banyak hal yang belum tersentuh. Ini kekuatan besar. Ini lôn tersentuh keunoe. Jadi niat lôn dari sekian-sekian lama, 2024 saya berhenti di politik. Oke. Itu niat. Niat. Meuistirahat. Sudah cukup, saya terlibat dalam politik mulai tahun 87. Apa ya, politik normal sekian tahun. Panjang umur dengan umur kehidupan pribadi masuk politik terus. Mencoba 2024 istirahat. Istirahat, oke. Tapi dengan celah waktu yang pendek, cuma hari, bukan minggu, dalam masa 2 hari, nggak mungkin. Banyak hal di Aceh yang belum selesai. Dari paling inti, karena lôn sidroe ureueng Aceh, masa zaman konflik, gara-gara Sofyan Daud, ada orang yang meninggal, ada rumah dibakar. Ini. Dan mantong lé ureueng lapangan, bang dibantu. Apa yang kita bantu? Secara pribadi, semampu kita bantu ngon ureueng yang dibutuhkan. Oke. Ini yang sangat prihatin. Dan sebenarnya DPR RI Aceh 13 kursi. Dapil 1, 7 kursi, dapil 2, 13 kursi. 13 kursi, kalau dalam kepastian ada aturan undang-undang nomor 11, ada kanun-kanun negeri di Aceh, itu Aceh udah hebat sekarang. Yang 13 orang akan memperjuangkan itu. Cuman bang yo, bang yo, paih lôn koh, polemik jih jinoe kan pemilihan partai. Ya. Ya, soal jih harus tangieng kan, di mana-mana komen kan, dan 2 minggu nyoe kan lumayan viral nyoe kan dibicarakan. Aceh nyoe sebenarnya itu nyoe bèk sibuk ngon logo sabe. Itu penting. Kalau kita pilih orang, kalau kita pilih partai, itu dibedakan dulu. Siapa orang di partai itu? Oke. Ya, harus kita lihat. Kan hidup kan dua. Komitmen dan kejujuran. Harus ditambah dengan ikhlasan. Selesai masalah. Jadi kalau kita pejuang partai politik masing-masing, Aceh ke mana? Oke. Apa Aceh dibutuhkan partai politik, ada dibutuhkan Aceh membangun. Maka dipisahkan dulu. Semua elit politik, baik pun di partai, baik pun DPR, sebahagian, bukan pejuang hak rakyat. Memperjuangkan hak-hak partai mereka. Ini Aceh gak bagus. Oke. Menurut lôn pribadi, DPR RI Aceh tidak bisa bicara, nggak perlu bicarakan nasional. Nasional biarkan. Peugah nasional hebat, silakan. DPR RI 13 orang memperjuangkan hak Aceh dulu. Selesai masalah. Oke. Mitra dengan gubernur, mitra dengan DPRA, DPRA dengan DPR RI bergabung, gubernur bergabung, selesai Aceh. Tapi bang, yo tangieng kan, memang na suara-suara kan dipeugah, partai yang droeneuh piléh nyan kan hana sesuai dengan kultur Aceh. Kek jih nyan kan akan jadi momok ketika apa, pemilihan nanti. Hai jinoe pih tangieng kan, jadi, ka diangkat isu maka nyan. Dia lôn bak bèk ngon logo, cuba pikirkan. Tamong lam inti lé. Cuba tamong lam ranah. Ilôn kucuba tamong lam nyan. Beutôi atau hana, tu tahu. Oke. Ya kan? Bicarakan partai yang tersebut yang lôn pilih mungkin, nyan peluang besar bagi lôn. Cuma lôn lakèe bantu bak masyarakat Aceh, 120 ribèe droe ureueng sagai. Hana mandum. Oke. Untuk memilih 120 droe ureueng, lôn bisa kukawalkan nasional terhadap Aceh. Oke. Tidak, nyan janji seorang Sofyan Daud. Tidak perlu kita. Apabila 6 bulan lôn ataupun setahun lôn muncul di DPR RI, kemampuan rakyat Aceh hana boleh, lôn mundur. Oke. Itu bukan pusaka DPR itu. Lôn hana bak mita pèng nan. Sebenarnya, saya lebih enak hidup swasta murni, clear dengan masuk ke pejabat politik. Oke. Tapi hari ini nggak bisa. Ya, jadi, uroe nyoe dah peugah, partai yang lôn lakukan, ini partai yang belum ada suara di Aceh, belum ada kursi. Meunyoe keuh ada Golkar, kana kursi gob, bacok ilôn, hanya keubuet arang pok ragop. Keuh ya Demokrat ragop, oke, ilôn ragop, keubuet ragop. Make sense, make sense. Ya kan? Ya. Ucok partai kalau beuna kursi, ikhlas. Ureueng Aceh ada bantu, ikhlas. Ya, anam dawa lain tu. Anam dawa lain. Jadi kan, Oke, jadi Jadi sebenarnya terjawab, pakon partai ya. Dan karena memang kesempatan paling rayeuk nyang gohlom na hinan. Iya. Walaupun nyoe sebenarnya mungkin masyarakat na cit partai laén nyang hana kerusi di Aceh, tapi hana kewenangan di pusat, sama cit. Betul cit. Oke? Oke. Jadi inilah yang phon lôn maka menarik. Nyoe. Meunyoe ék bagi lôn, dia ureueng, "Bang, meunyoe di DPR, pajoh partai PDIP, partai laén." Lôn bunoe kah hana sebut. Mandum kana, mandum kana ureueng partai laén. Coba inoe tagabong tu. Oke. Ha, tagabong tu antara partai nyang partai na lôn sinoe. Ha, mungkin lôn kuyak poh ureueng Aceh. Ha, mungkin lôn kuyak khianati, ha, mungkin han. Dan keyakinkan mantong. Ilôn pun yakin meusinga pada lôn, pemilihan penduduk Indonesia 90% Muslim. Meunyoe bertanya hana beutôi, peujeuet jih partai pemenang nasional, nyoe kan hidup di situ nyoe. Ya, betul. Jadi, nah, hal yang dengan hal lain. Mungkin nyoe kan, nah, selanjutnya lôn bicarakan panjang. Karena meunoe, ureueng bèk bicara tentang politik Aceh hana jiteupeue. Lôn pelaku politik Aceh. Oke. Jadi, lôn kuteupeu dasar mandum. Maka hana ya apa-apa. Na ureueng mikir nyoe Bang Yan pajoh péng. Meunyoe pajoh péng nyaman pun nyoe pajoh péng, ya. Nyaman. Nyoe hana lé sebab ka leumeh. Hai dana khusus ka leumeh. Ka leumeh. Betul cit, dah. Maka, ilôn meunoe. Keujeuet kutem bak DPR RI, nyoe hana mungkin dana khusus habéh. Seulama jih habéh, keujeuet hana ureueng peujuang berarti. Oke. Hai kan le, bang, dewan-dewan tanyoe dari Aceh deh. Dari iban peugah hana peujuang. Hana jiteupeue. Dasar status Aceh nyoe ka jadi MoU nyoe parlemen hana jiteupeue pada dasar. Jih cuma menumpang kepada ureueng GAM, kepada ureueng beurah saya dah. Babah lôn aja. Jameun-jameun, bang, lôn doa restu, lôn DPR RI. Alhamdulillah. Oke. Oh lheueh ka meunang, bèk lé keu masyarakat nyang jih piléh, geutanyoe nyang bri dukungan, hana komunikasi keu ya perumun. Oh, gako dia. Hai, nyang biasa politik ada peugah kan. Karena lôn buktikan lôn mendukung DPR RI. 2019, 2009, lôn waktu nyan Presiden SBY. Dan Presiden juga mengikut waktu itu Jusuf Kalla calon presiden. Lôn dukung. Dukung SBY. Bahkan lôn bantu Partai Demokrat. Tujoh boh kursi meuteumé DPR RI Aceh dari Partai Demokrat. Termasuk mantan Gubernur Aceh Nova, termasuk pilih. Padahai awak nyan miyueb keudroe hai deungoe. Oke. Ha? Dengan lôn berjuangkan mereka mendapat kursi. Karena apa? Nyan rasa perdamaian bak Partai Demokrat, Pak SBY dengan lôn komunikasi, lôn bi mendukung. Lôn anggap Partai Demokrat, ureueng jih DPR RI nyoe yang bisa membangun Aceh. Tujoh boh kursi belum. Ya, di pusat. Ternyata, bèk lé ngon pemilihan, ngon lôn mantong nyan hana meureumpok lé nyang lôn menang. Lôn hana menuntut. Kok gawat belak-belakan. Karena lôn meunoe jih, tiap kubantu ureueng, hana menuntut balas budi. Hana. Oke. Dia membalas kepada masyarakat. Oke. Hana nyan 2014. Lôn berhenti keunan. Lôn bantu Nasdem. Dua boh kursi mendapat DPR RI. Kan apa yang kurang? Bahkan partai-partai lain sebagainya, na cit lôn bantu. Tetapi pada akhirnya lôn titip bak rakan-rakan nyan, pejuanglah untuk hak rakyat Aceh. Punya kapasitas nyoe na undang-undang khusus dan na otonomi daerah yang paling kuat, na hasil perdamaian. Tapi sekian belas tahun, timbullah kemiskinan Aceh provinsi yang nomor satu Sumatera. Yang akut. Nyan nyang hai pikir tu. Yang akut yang hana puléh-puléh pokok jih. Nyan teutreh lôn mungkin peujeuet, jeuet, jeuet, jeuet. Dah miskin. Tidak. Tapi bang, nyoe maah lôn koh kan. Meunyoe tapeugah Aceh miskin memang secara data harus taakui. Karena apapun tanyoe kan jinoe mat data. Walaupun meunyoe lôn ngieng sebenarnya masalah kemiskinannya sebenarnya masalah indikator. Tapi hana tangieng masyarakat. Han, meunyoe lôn meunoe survei rayeuk beutôi. Dan survei rayeuk jih bèk survei di Aceh, meunoe survei Medan. Medan. Watèe 2008, 2012, nyan showroom Medan habéh ureueng bloe moto. Di po Aceh. Jinoe, showroom Medan teurimong moto peubloe balek dari Aceh. Jadi bèk tasurvei satu persatu hana meuteumé. Nyan di Medan, 60% ekonomi dari Aceh. 2008 sampai 2012. Setelahnya, hana lé. Coba lihat. Watèe Medan, ureueng Aceh jak hotel Medan diskon 50%. Semua dipitah-pitah. Kenapa? Diundang orang Aceh ke Medan, membawa uang. Jadi kan lancar ekonomi. You know? Watèe awai, survei hampir 13.000 Honda Astra nyang lagot di Aceh. Ka jeuet peugah main dealer saboh di Aceh. Hana payah cok bak lé Capella. Jinoe hana trok 500 ribèe pih. Jadi, bèk tasurvei ureueng pajoh bu. Karena meunoe ureueng Aceh pajoh bu, kan hidup bak pemerintah, geujak u blang. Jak u blang, beutôi. Geudeungoe péng 10 ribèe, geubloe padé, geubloe nyan, hai itu keunan kan. Tapi nyoe nyang dibicarakan. Peue jeuet dasar jih? Keupakan kebersamaan nyoe hana bagi Aceh, maka terutama DPR RI, gubernur, dan DPRK nyoe, DPRD nyoe, DPRA nyoe, lôn ilôn selalu hana harmonis. Padahai nyoe harus berkompak. Ya, untuk memperjuangkan nyoe lah, aspirasi rakyat. Nyoe bang terlepas, bunoe kan neupeugah statement bahwa pakon droeneuh keuneuk bloh keunan karena memang di situ ada peluang, di situ ada kesempatan yang harus kita raih. Cuman terlepas dari nyan, nyang peugah lôn penasaran nyoe bang. Meunyoe droeneuh terpilih, peue pertama sekali akan droeneuh lakukan? Jinoe geuh bang, jinoe tangieng mandum watèe u pusat, mandum jok janji. Tapi watèe ka di pusat, realisasi ka kureueng. Nyoe phon that akan droeneuh lakukan, meunyoe droeneuh dipilih, peue akan droeneuh lakukan? Lôn mungkin tahap awal, koreksi lé phon. Yang pertama, putra yang dilaku oleh DPR sebelumnya, yang hana berjalan. Saboh. Yang kedua, berapa-berapa revisi undang-undang Aceh. Termasuk, lôn peureulèe tanyong uroe nyoe, siapa yang menciptakan, yang membahas dana otsus nyan 2008 sampai 2023 nyoe 1 persen, 2 persen. 2027 ka habéh. Sedangkan Papua berlanjut, hari ini belum revisi. Meunyoe dikira Aceh 2027 habéh dengan dana otsus, sedangkan uroe nyoe 2017 habéh dana otsus, sedangkan uroe nyoe Aceh hana bangun, ho jak Aceh. Saboh. Yang kedua di Aceh, tanyoe takalon, le nyang harôh tabangun, contoh nyang rayeuk. Bicarakan Aceh dengan umum jih keu agama Islam. Dan tanyoe na kanun. Ureueng teugantung-gantung kanun nyan dengan syariat nyang dilakukan di Aceh. Geujak bisa dilakukan sampoerna. Oke. Itu perlu. Dan Aceh na salah badan nyang khusus, badan dayah. Betul. Tanggung jawab badan dayah kiban, pesantren di Aceh kiban ka dibangun. Lôn rasa lôn teugodok mantong, meunyoe aneuk tabangun Aceh, meunyoe DPR RI, 13 droe nyan, sidroe droe peujuang, peujuang mantong puwoe péng u Aceh 300 miliar, kira aju péng, 13 droe kali 300 miliar, siap thon padit péng Aceh akan tabangun. Pun pondok pesantren numpuk tabangun. Tapi lôn rasa awaknyan han peulaku beurangyan, icok péng ho lé ipuwoe u Aceh. Oke. Tanyoe hana meunyanji muluk-muluk lé. Ya. Lôn hana meunyanji muluk. Yang kedua. Yang terakhir, lôn memastikan Aceh pun na mentok dengan kondisi hari ini. Apa pusat akan melanjut membantu Aceh? Oke. Meunyoe jelaskan masyarakat. Bèk sampai cok ajangan politik MoU tiap 5 tahun di kampanye gob, nyoe akan kubangun, kubangun, kubangun. Ternyata hana. Jadi ureueng Aceh rata-rata nyoe buat pisang hana udép. Karena apa? Diharapan dengan janji politik meunoe. Dianggap, oh, politik abang jih bukan jadi, lôn akan makmur. Ternyata hana. Ya. Nyoe kehidupan pribadi. Oke. Dan ureueng kadang beungèh, entah peugah masalah kombatan GAM, aja beungèh. Dengan kombatan GAM nyoe dana khusus jadi dari ureueng perang GAM. Ya. Mana terima kasih kepada mereka? Uroe nyoe jameun watèe prang imat budé gagah lé mempertahankan. Ah, watèe ka damé meunoe, gob cok untông, awaknyan meurukok hana ngon bloe. Ya, itu hak lôn payah kupeujuang nyan. Bukan hak ureueng laén. Tanggung jawab lôn nyan. Oke. Nah, han bang, misal jih GAM, apa, ex kombatan yang selama nyoe merasa misal jih ditinggalkan. Sangat besar. Meureumpok ngon droeneuh cerita. Sangat besar. Oke. Sangat besar. Lôn misalnya buah apa panjang, buah panjang lôn, bukan mengada-ngada, memang kesedihan datang. Hanya tapi panjang katanya. Memang yang terjadi. Coba dipikir dengan kawan-kawan, ureueng nyang, walaupun na nyang anggap politik laén, awak GAM nyoe meunoe beungèh, bèk beungèh. Awak nyoe maté, keluarga lôn korban paling besar memperjuangkan hak Aceh sampai tujuan dasar bukan untuk geutanyoe, tapi keperluan habéh keputusan pimpinan, tanyoe berdamai. Dengan berdamai konsistensi geutanyoe, na aturan, na undang-undang. Ternyata awak nyoe kan hana sapeue pih nyang jipike di ureueng laén. Kenapa? Jangan-jangan politik awak nyoe ijok bak gob. Tajok bak DPR nyoe, atau peujuang nyoe si A, DPR nyoe, rata-rata nyoe, KI, DPR RI. Tapike na balasan kepada awak nyoe. Ternyata hana. Oke. Jadi, meunyoe lôn cok kesimpulan, sebenarnya nyoe keresahan droeneuh. Iya, keresahan. Karena le that ngon Meunyoe pribadi lôn hana galak bak DPR nyan. Dari jameun ke jameun. Nyoe kutem bak hanya mengkoi. Bukan tuha. Ada ujoe bro DPR. Ka ya? Tapi leubeh gét. Ayo ka tuha dak paléh han brat lé tu. Ka ya? Ka tinggal maté. Ah, daripada watèe muda. Ka ya? Oke. Lôn hayalkan sihan agam. Kena putra. Kan kapasitas lôn nyoe. Lôn harapkan jameun tamita ureueng nyang carông DPR, segala macam mewakili. Tapi ternyata lalo meukeurong. Jadi, ureueng carông pih hana ipeureumeun. Nyoe kan peugah, nyoe kan peugah haba masyarakat. Nyoe dot DPR nyang na. Nyoe kan peugah haba, dot DPR nyang na. Pih hai peubuet. Beujeuet awai watèe ka na ék lagèe bantu balong, watèe ka meunang pih hana ka peubuet. Ya, ho, ya, ho. Ho. Nyoe nyang kupeugah. Tapi mudah-mudahan kali nyoe ilôn ék, waroe ék, jok sama-sama. Oke. Tujoh boh kerusi di dapil sa nyoe. Cuma saboh kerusi kalau lakèe ilôn, nam boh jok keu awaknyan. Peue masalah man? Peue jeuet jak meugak debat ngon viral nyoe, viral jih. Beungèh keunoe beungèh beudé. Hai bang, dak tujoh kursi ka meureupah, mangat du. I dewan hai ka wék-wék kursi. Mengaku mantong kelemahan, mengaku mantong nyoe ada kesalahan. Bèk sombong udép. Oke. Nyoe sombong kan masa sama, oh, peugah haba nyoe akan kupujuang syariat, dan partai nyoe kupujuang nyoe. Ternyata hana sapeue pih. Syariat keudroe, ureueng keudroe. Maka ilôn nyoe bak buku lakèe idin nyoe. Nyang mudah ulama-ulama geubri idin keunoe. Nyoe ulama-ulama ka lheueh neujak? Ka lheueh, ka lheueh. Hai lôn mantan santri peue ya teuma. Padahai kok beungèh abu. Kan nyoe pertanyaan. Hana beungèh geuh sebab partai nyan. Gobnyan hana beungèh, padahai beungèh, peue beungèh lé. Oke. Pun dan lôn ka tamong ngon-ngon. Partai nyoe ka hana beda. Sama mandum nyoe lôn ada mandum partai dari A sampai Z sama mandum partai. Jadi bèk peugah isu politik hana beutôi yo. Oke. Hana gèt. Ya. Oke. Nyoe bang, nyoe menarik. Bunoe droen cerita masalah kanun. Nyoe neuteupeue kan Aceh teungoh karu ngon kanun LKS, nyan tanggapan droen kiban? Sebenarnya jih hana karu kan. Hana karu. Hana karu. Bak media lagi ureueng dialog pih tak le dan memang meunyoe lôn ngieng memang sangat, saya sangat dirugikan, nyan keuh meunoe. Sebagai konsumen. Meunoe, tanyoe ka hana kebersamaan. Meunyoe kebersamaan peue karu lé. Oh, tabahas keunoe taduek ramé, na DPR RI, na DPRK, na ulama-ulama, na pejabat eksekutif gubernur. Taundang, tabahas dari awai, taduek. Peue jeuet karu? Nyoe maséng-maséng mé tumpôk droe nyang karu. Nyang beutôi polong laén salah. Inoe karu sabe buet jih, han teupat urusan. Nyang keujeuet dak Islam, kebersamaan, bersatu padu, nyoe penting. Nyoe hana hanco mandum. Ka meukanun hanco, agama hanco hana meusaboh. Jok tamong ju. Ya. Betul. Jadi bèk salah-salah jih. Oke. Jadi meunyoe lai peugah meunyoe ureueng peugah nyoe lawan musoh. Musoh tanyoe kontrol keudroe musoh. Hana sadar tanyoe. Nyang hanjeuet tetapi duek peugah nyoe lôn nyang beutôi gob salah. Nyang ka kon ya. Teuma nyoe brat, awak nyoe nyang likot DPR RI pun salah hana. Peue jih hana muphom. Hai bang, kok ka hék duek neupeugah hana muphom. Nyoe muphom bagian droe, bagian partai droe. Tapi Aceh hana muphom, nyoe muphom hana lagèe Aceh. Oke. Ilôn mengikuti dari sejak awal sampai sejak terakhir, DPR RI kadang ngon gubernur nyan mentah-mentah hana paih. Ah, meunyoe hana paih, bang, hana pernah duek. Coba sekali-sekali galak DPR RI mengundang DPRA, yuk bicara tentang Aceh, asal Aceh, duduk bersama. Kan hana salah dengan undang-undang. Nyoe hawa dah hana. Karena saat ini partai PA hanjeuet ék pusat DPR RI dah nang koi. Cuma kadang hanjeuet dah. Kadang hanjeuet. Oke. Ya? Kadang hanjeuet. Nak deuh ju. Ilôn pih kuék nang keu jeuet keu pusaka. Ku ujung peude-peude hana paih, ku peugah masyarakat nyoe ka kon mandum nyoe. Jadi hana hayai lalé. Bèk jak peungeuet igok seureumpôt. Jadi bang, pertanyaan nyoe karena neusinggung PA kan. Uroe nyoe kan na dua boh partai lokal di Aceh, PA dan PNA. Tanggapan ngon droeneuh dari partai nyan kiban? Hana masalah, mandum nyan legapai lôn karena partai, lôn legam kui. Oke. Partai PA kan na komunikasi, hai pakon, partai PA, partai PA na ureueng GAM, partai PNA na ureueng GAM, partai laén ureueng GAM. Ubena ureueng GAM. Dah ureueng inong balè, abu-abu kulukèe dukungan keuneuk DPR RI, nyan sagai. Oke. Ke ya? Nyoe haba spontan Aceh ke nyoe hana. Haya beujeulaih kan? DPR RI. Oke, DPR RI. Oke. Nyoe bang, bunoe ka lheueh isu LKS ka lheueh tabahas. Lheueh nyan kemiskinan. Nyoe isu pendidikan juga na teungoh keudroe kan kondisi hai nyang masyarakat pih le bergejolak mengenai isu pendidikan. Nyan kiban tanggapan droen? Apa yang akan droen lakukan keu Aceh? Lôn meunoe, nyoe tapeugah lakukan le that peue tapeugah tu. Masa kampanye jih le that peue peugah, le that peue ha keumah. Maka lôn peugah, lôn ék bak DPR RI nyoe, taeu lé putra nyang ka teujadi untuk Aceh dengan umum jih. Oke. Apa Aceh nyoe dibantu oleh pusat khususnya ataupun dimentok dari 2027? Meunyoe dana otsus hana beulanjut, meunan peue tapeugah hana? Ureueng dana otsus Aceh hampir 100 triliun loh. Ya. Tapi Aceh mantong dalam kemiskinan. Tersebut ada dulu pejabat nyang dam, tu nak gubernur nyoe meunang, tapi kemudian dah hana beutôi. Kalau cuba bandum, mandum gubernur kali di Aceh, dari kamoe ureueng GAM ka le, dari ureueng nasional ka le, dari ureueng nyoe TNI ka le, banding-bandingkan mantong. Dari akademisi ureueng Aceh ka le, PJ-PJ awai, mandum ka le. Perubahan dah, sikap mantong kiban. Bèk gadoh tanyoe sibuk ngon warong kupi, nyoe hana beutôi, nyoe hana beutôi. Ureueng ka beda di Aceh. Nyoe bèk lé peunyakét nyan. Yo. Ya. Ilôn meunoe mantong. Ku DPD hak bicara mantong aja. Untuk meupeugah haba mantong. Nah, ka kurupak peugah haba sideh ka kuruho. Udah brak. Ada kuduek seraya hana kuaéh dan. Ya. Janji seorang Sofyan Daud. Kenapa kau tak, nyoe ke kepada kekuatan. Nyoe apabila kekuatan ku ke nyoe partai nyang lôn ék di pusat, ilôn na hak peugah haba. Tiro ka saya pernah ramai. Beurapa tham perwakilan Aceh kuma. Nyoe kon masyarakat DPR nyoe ambasador nyoe perwakilan Aceh nyoe. Ku ék DPR. GAM murni hana cuma numpang mak gob. Kumé aspirasi nyang kuperjuangkan jameun kumé ku ke lom. Hai bang, nyan droeneuh peugah kan? Kadang di likot na nyang hana setuju kadang droeneuh. Ya, silakan. Nyan tanggapan droeneuh kiban? Pro kontra nyoe kan masa Nabi na, kon masa inoe. Okey. Nabi kan beutôi tapi na cana galak ureueng. Hana tayakinkan ureueng meugalak tanyoe. Tanyoe yakin, maklum udeb nyoe hana voting. Nyoe voting teuh nyang model ramai keunan ikot ilôn hana. Teuh nyang beutôi keunan ikot beusidroe ku jeuet. Nyan lom. Meusti nyoe ilôn sidroe ku, 100 droe ipat dalam ramai ilôn sidroe ku nyoe. Pi beutôi buet droe ku pike. Nyoe ku ikot. Hana peurumoh lôn nyan. Oh, meusti nyoe hana meunang rusi kabeh. HP-HP tuka lumboi. Lôn kabeh beureumpang tim untuk Aceh. Hana peuruek lé Aceh, pindah. Ka selesai. Okey. Jadi ureueng bèk peugah bang neubantu, hana leupah bantu. Kabeh. Okey. Berarti droeneuh peu kheueh terpilih, hana terpilih, hana masalah. Yang penting droeneuh usaha. Ya, meunyoe terpilih, ilôn payah kuperjuangkan hak-hak nyang kulakukan Aceh. Tapi hana terpilih, ilôn ka bebas ngon masyarakat Aceh nyoe, ngon ureueng nyoe ka lheueh lôn. Lôn ka lheueh kuikutin, ka lheueh mandum, tapi hana neupilih, ka kheueh. Ka habéh. Okey. Sama-sama taberdoa sebagai suara ureueng Aceh dan Islam sama agama, nyan mantong. Untuk kubantu nyoe, peugah nyoe, peugah jih, kiban bantu hana keukuatan. Karena lôn nyoe, lôn udeb maté di Aceh kuduek, beusaban-saban ureueng susah. Nan jeuet kubantu nyoe jeuet na keukuatan. Okey. Teuma meunyoe lôn ka kupinah, lôn ka payah kupike cit untuk keudroe. Teuma meunyoe nyoe lôn ku DPR, nyan tanggung jawab. Hana kuaduk lôn nyang kaya meujanji-janji nyang kon-kon. Tanggung jawab. Ya. Bèk tatamong nuraka meujamaah. Kaya deh. Kaya deh. Okey. Kaya nyan, ya. Jadi, meunyoe raha mampu untuk, leubeh jawaban. Lôn duek ngon Abu. Nyoe Abu, Aceh di noe ka. Ka hék lôn, ék noe ka. Bèk lé peugah gob nyoe Aceh akan kubangun, kubangun. Bèk lé peugah. Hana peugah lé, hana lé kabeh. Karena peue? Okey. Ka pasti. Okey. Nyan nyang harus. Kalau cerita memang meunyoe tangieng, pakon droeneuh memilih, pakon akhir jih terjun ke dunia politik. Mungkin bang nyang neu-share bacut, ya, keu kamoe nyoe atau keu pemirsa ureueng Aceh nyoe, peue nyang membedakan perjuangan droeneuh jameun watèe di gunong dan jinoe, masa jinoe? Jiôh that. Lôn jameun, lam uteuen, nyan uroe malam deuk. Nyang phôn. Okey. Nyan dikejar oleh aparat keamanan TNI ataupun polisi, akai timbak. Ilôn han stres, biasa mantong. Tapi ureueng nyoe nyang normal, ilôn hana deuk, dan hana lét-lét, ilôn stres ku. Pakon? Bak kungieng masyarakat Aceh lagèe nyoe, mantong lagèe thot. Okey. Nyoe inoe nyang terjadi harus pikir. Nyoe awai hana beban. Itimbak maté kabeh selesai. Tanoh meunan cakap itu hana iboh ureueng galak, hana urusan nyoe. Ya? Okey. Cuma ikhlas. Karena udeb nyoe lôn komitmen. Uroe nyoe bèk bicarakan ata jameun, jameun ka lheueh cok keputusan pimpinan, ka lheueh perdamaian, ini yang normal. Jadi komitmen mantong. Perdamaian komitmen perdamaian, perang komitmen perang. Dua boh pilihan. Nah, jadi hana bicarakan péng, jameun hana bicarakan péng, jinoe hana bicarakan péng. Okey. Nyoe bang, watèe droeneuh meureumpok-meureumpok ngon ex kombatan, peue keluhan nyang paleng sering droeneuh deungö? Awaknyan hana sapeue lagèe. Lagèe ureueng kehidupan awaknyan masa depan nyoe hana. Harus tapike, kehidupan awaknyan hana péng, hana biaya udeb. Tapi karena tangieng kan BRA selama nyoe, karena program dari pemerintah pun meluangkan dana. Seandainya pun nyan na, kan terbatas. Okey. Di ramé na ureueng. Awak nyoe pikir daripada jeuet keu cok keurôi, gak ibi keu masyarakat nyang miskin. Meunyoe tapike mantong dengan BRA, dengan masalah perdamaian untuk keu GAM, mantong ka selesai. Tapi awaknyoe hana cok keudroe. Contoh mantong Kalimantan, hampir meumeugang, mita péng jok aneuk yatim. Bloe sie, kon keudroe. Meunyoe keudroe ka seb. Oke. Jadi bèk ipike di Aceh nyoe, wak Putroe, wak GAM kon. Seandainya na BRA dan sebagian na laén pemerintah masa dulu, beutôi-beutôi masa dulu, sebagian na pemerintah kabupaten, na bak ibu kota GAM. Meunyoe ipike keudroe, keu GAM, ka kaya awak nyoe. Ka seb lah. Ka seb. Tapi ka ramé masyarakat nyang mantong hana sapeue nyang mantong deuk. Jadi, rela droe beukeureuban di jameun, rela droe beukeureuban nyoe deuk, dan penting rakyat beutroe. Tapi han jeuet troe, karena memang hana. Lapangan kerja hana terbuka. Ureueng nyoe nyang paling sensitif ya, oh, tajak Jakarta taduek ngon mandum pengusaha-pengusaha rayeuk. Hai tamong watèe, ai peugah Aceh hana aman lom. Padahai DPR RI 13 boh lé, peubuet ipeugah beurokon, hai peugah Aceh aman. Nyoe lôn hai kupike. Nyoe geuh sit bang, na tadeungoe sit, hai tem tamong investor u Aceh kadang-kadang kan masalah persoalan keamanan, tapi le that pungli. Maka jih. Nyoe teumeujuk soe. Tanyoe beudatem, seudang ngon meunoe, taduek DPR RI nyoe Senayan na 13. Bèk trép-trép lé sigoe, 3 minggu sigoe tapeugah masalah Aceh mantong. Rapat masalah Aceh tapeugah. Igob PDG sigoe tapeugah, meunyoe han kajok yue Aceh bèk peugah sabe. Nyoe hana, oh, duek DPR RI peugah donya laén kon Aceh. Aceh nyoe meunoe seupôt som droe, droe meukilah sampai likot, atra gob tapike. Itu persoalan yang terjadi uroe nyoe. Tiap hari kita bahas tentang Aceh. Semua partai keunan, na partai, na Demokrat, na Nasdem jameun, na Golkar, na PLN, mandum na partai perwakilan. Duek nyan, yuk tapakat Aceh, yuk. Ya Aceh, ya. Bèk ngon na, oh, tawoe Aceh beuna awak lieng reupèk mirah, beuterima pemerintah, bila ni tengok tapi Aceh deuk ureueng kon nyan tujuan. Oke. Ka jeuet mundur di keudeh raya. Kon nyan tujuan jih. Harus tapike putra. Kon asalkan teumeunak awak buka pintoe, moto na awak jaga raya, kon nyan. Oke. Nyoe hana keubuet. Keluarga sendiri, Bang, respon terhadap droeneuh ék nyoe, sebab otomatis Tanyoe kepala keluarga mandum, kiban respon. Ban tapeugah nyoe hana kheun un. Meulau, leubeh brat respon lôn GAM nyang meulau dah rasa komplain. Oke. Padahai tanyoe keluarga tu, tanyoe tu keluarga. Ya? Nah, dia buat ureueng ék atau keluarga, hanya dia yang pimpinan. Oke. Urusan tinggal. Hai kan kadang gara-gara droeneuh ék lagèe nyoe kan, hai le lah itamong kan, pesan-pesan, oh, tangieng tabaca, kadang-kadang mengganggu. Bak lôn meusidroe hanya awak peugah. Peugah hai langsung. Nyan Bang Sofyan peuduek DPR RI, peuduek partai peugah hai khun. Hai tanyong bagoe peugah. Nyan kan komplain politik. Bah meunang ke deh. Ilôn meunoe mantong keluarga peugah, hana peugah ramé. Piléh mantong. Nyoe kuék dapil sa. Apa je dapil sa kuék? Karena inoe ka 15 thon di Aceh nyoe kuduek. Kuék inoe. Dah deh kana Mualem, dapil dua. Walaupun hana DPR RI, tapi na hai laén nyang jeuet bantu inoe kuék lôn. Oke. Tujuan tu untuk atau bersama. Kan bèk pe Bèk apa, bah? Hai, kadang meunyoe ék keudeh kan, sama-sama tu, oke. Ha, rot deh lakèe cit. Rot deh Mualem, gobnyan kan ureueng India. Itu Sabah Ompong dua tu. Ngon Mualem. Bah kutamong keudroe. Ada inoe Sabah cit. Ada Aceh, mana beda? Oke. Hana tabantu lôn ada cit. Tujuan kan dapil tu, tujuan ke Aceh. Mata dapil sa, hana tujuan dapil, tujuan Aceh. Memang ai pikir dak, mana mungkin tidak dapil RI dah peugah. Nyang tapakat ureueng laén ramai pun, berarti pakat. Menteri-menteri dah pakat tengah pun, ya. Oke. Jadi ureueng nyoe dah kata, kesimpulan nyoe. Lôn mengikuti jejak pemerintah tangieng. Mandum tersangkut pada pusat. Beuharôh teupeu mandum masyarakat Aceh, dua boh periode presiden, lôn pernah lôn bicarakan ngon Jokowi, pernah bicarakan dengan SBY. Minta apa pun untuk Aceh, kami turuti, kami penuhi, kami kasih. Jijok. Tapi hana sampai meminta pada mungkin nyoe teuh péng kon meunan. Jadi tanyoe meunoe, saboh tu nyang harôh taakui. Simbol perjuangan nyoe dan MoU bèk cok label lé gob. Contoh lôn peugah, nyoe saboh, nyoe kon komplain, nyoe jeuet perdamaian Aceh. Perdamaian Aceh. Tapi lôn lakèe koreksi. Karena jameun na cit, SBY peugah buku tanda tangan lôn lakèe Aceh. Pak Sule Lahi peugah buku keu cit. Mandum tanda perdamaian Aceh, ipeugah buku lé. Ilôn hana pernah kupeugah buku. Padahai lôn berhak peugah buku tentang perdamaian Aceh. Jadi na rencana tuléh buku? Harus. Oke. Harus. Ya kan? Mandum tokoh-tokoh nasional pernah jipeugah buku tentang perdamaian Aceh. Cok kesempatan. Nyoe keu cit nyoe. Tapi alhamdulillah, nyoe nyang angkat terus karena nyoe mendukung cit. Apa, pemikiran-pemikiran anak bangsa, anak daerah nyoe dibuat, dah dukung. Teuma kalau isi mantong nyoe bèk ka tuléh, ka rubah. Nah, hana beutôi maksud, ya. Ya. Jadi kena ini yang tertulis puluhan tahun bahkan ratus tahun ke depan di sejarah. Ya. Bèk sampoe ai baca buta huruf. Nah, bukti sejarah lah yang Bukti sejarah. Padahal meunyoe peugah MoU kan lôn. Di jejak pertama phon perang kiban sampai perdamaian kiban, detik-detik terakhir kiban, kiban, kiban. Kena peugah mandum. Beutôi. Baca lagèe na kan. Nyang laén pane. Maka juga na Pak Sri Lahir almarhum juga buku lakèe lôn sebagai nyan, meunan si Pak SBY, meunan si Jusuf Kalla. Mandum na apa? Padahai lôn keunoe payah harôh peugah cit kan. Ya. Hana masalah. Maka jih dengan hasil nyoe, meunyoe rakan-rakan ureueng Aceh cok kesimpulan MoU, hak milik bersama MoU nyoe. Tapi yang benar, dasar jih putra harôh jiteupeue. Bèk hana jiteupeue lakukan laju. Nyoe kan hanya kebut. Oh, tatuléh saboh benda, nyoe sejarah akan panjang terjadi buku. Tidak bisa. Ha. Bahkan lôn na pernah ditawarkan oleh saboh sutradara, "Yuk bang kita buat filem Aceh." Oh, jameun. Lôn han kutem, peujeuet kulakèe lagèe na jeuet. Bèk koh-koh. Nyoe bendera, nyoe sejarah, nyoe meunoe jeuet. Han jeuet, bang. Sayang that dia tulak. Han jeuet, kenapa? Han kutem nyoe hana peunoh, nyoe hai pihak. Contoh lagèe belum Cut Nyak Dhien. Pih bendera, ikam bendera nyan Cut Nyak Dhien. Jameun, lam masa Belanda kan, meunan cit lom nyoe kubuat filem sejarah riwayat GAM, payah kubuat lagèe dasar. Peujeuet lom muprang kiban, han jeuet, han jeuet kutulak. Jadi han jeuet bohong sejarah. Ya. Sejarah nyoe kan prioritas kehidupan manusia. Hari itu soro-soro. Nah, jadi bicara apa? Bicara DPR. Ya, DPR lah, dah rumoh jih. Dua boh bicarakan. Bicarakan masa jameun, bicarakan masa inoe. Meunyoe masa jameun tentang perang. Lakèe kemerdekaan. Pada akhir jih ada satu titik pertemuan. Keputusan pimpinan. Meunyoe Aceh, pimpinan Wali Nanggroe, Malik Mahmud yang akan dilakukan perdamaian. Tujuan sama, jalankan hal nyan. Soe mantong nyang rusak perdamaian nyoe, berarti merusakkan perdamaian, merusakkan, melawankan pimpinan. Tapi harus membangun. Manfaatkanlah perdamaian ini tentang ekonomi rakyat. Oke. Bèk peugah leubeh luwah ilèe. Perdamaian nyoe supaya untung bagi rakyat, perjuangkan untuk ekonomi beudép ka jeuet ilèe terapi. Masyarakat Aceh beudép. Tanyoe rata, rata. Nyoe hana lakukan. Pendidikan, ha, boleh yang masyarakat Aceh, kan? Tingkat paling tipis tu pendidikan. Ya, tacik menurut Aceh. Cuba kader orang Aceh. Uroe nyoe mantong, dalam orang Aceh naik kula cadang, dalam ya. Nyoe masa jameun, tanyong nyoe soe gubernur, mantong berani nyang soe gubernur. Pun nyang soe gubernur, dah pilih dukoh alhamdulillah soe pi. Ya? Hai kadang, kadang na calon kuat dari roh. Meunyoe kuat, meunyoe dari ilong, Mualem. Oke. Kok jelas kan? Mualem. Jadi gobnyan geuék. Harus. Ilong kan ka bocor, harus ék. Harus ék lah. Tapi na pembicaraan gobnyan akan ék gubernur. Itu kan. Dia kan dah sesi pertama, dia habis mandum. Emang beda, jururunding dah ada macam-macam yang kena. Ya, nah sesi-sesi. Nyoe kan pembukaan mantong kan? Pembukaan sesi. Berarti lôn mantong uroe nyoe, lôn himbaukan masyarakat, hana payah ramé that. 1000, 12.000, 120.000 droe ureueng droe di 15 kabupaten. Geubi suara, insya Allah. Padum persen, Bang, droen yakin bahwa droen akan dipilih oleh masyarakat karena droen memperjuangkan aspirasi masyarakat? Meunyoe menurut lôn nyan, watèe taék dewan nyan, confident nyan penting, Bang. Percaya diri nyan penting. Urusan hasil laén. Inoe keumbek sombong nyoe. Nyoe sombong han keumah. Han lakukan. Ilong ureueng meyakinkan droe mantong, ilong na kepercayaan nyoe, jeuet kubuet komunikasi ngon pusat nyan. Jeuet kutamong. Hana kumpaki. Jeuet kutamong. Dengan hasil nyoe mungkin lôn kuteumeung DPRD mungkin lebih luwah, leluasa. Yang aku lakukan. Memang terbatas. Tapi Aceh hanya terbatas Aceh. Jadi tiep uroe tapeugah haba mantong, tiep uroe talakèe, mandum diselesaikan. Beupi yakin. DPRA mandum kompak, bupati nyoe kompak mandum, gubernur kompak ngon DPR RI, mandum yakin selesai Aceh. Papua jeuet kah? Papua peue han meutamong? Dana khusus Papua leubeh le jih geutanyoe. Dak nyan tamong, dia mantong bisa ka revisi, revisi, revisi uroe nyoe. Péng habéh laju. Revisi padahai 2018 revisi. Kau jinoe. Watèe keuneuk habéh 20% revisi watèe nyan. Watèe revisi muda hasil. Undang-undang pindah rawa cabut. Dua laén, peuduek 3%. 2020 jalan 3% beutôi jih. Nah, bang. Nyan kan aku panyang. 2018 politik ureueng nyan. DPR ke? Nyan watèe ka meunang DPR, pakon hai peugah laju nyan revisi ulang watèe nyan. Bèk jinoe peugah revisi. 2020 kali revisi. Dana otsus sekian. Keupeue watèe habéh revisi? Nyoe contoh jih, nyoe buleuen-buleuen 7 nyoe, meunyoe hai tamong bak revisi. Jih tamong buleuen 7 nyoe, jih tamong bak anggaran 2024. Nyoe hana tamong ka keuh? Tapi 16 nyoe tamong. Oke. Jadi bèk seupôt meuhayal. Meuhayal meunoe, meuhayal meudéh. Meunurot lôn, yang harus diperjuangkan bukan partai politik. Tanyoe partai politik langkah, tangga dan menuju. Yang diperjuangkan hak rakyat. Bèk manjeuet keu DPR pun, nyoe partai lôn akan hebat. Ureueng deuk kon meunan. Nyoe salah. Tangga. Ilôn meuseuna jalur ulama dayah tu kuék jeuet DPR. Dah nang kuék. Nyoe na undang-undang, han kuék laén. Ka pasti menang. Ubena pesantren di Aceh, jalur jeuet DPR dah hana partai. Harok kuék DPR, badan dayah kuék. Jalur badan dayah, contoh betul. Apun jalur santri-santri kuék. Rot nang kuék, rot nang kuék, kuék laén. Tapi karena partai yang, hai, maksud jih yang terkesan melambangkan Saban mandum nyan lambang logo sagai. Rot, loh, ayo sebut nama partai. Hanya peugah, saban mandum. Melambangkan dasar undang-undang 45 cit keudeh meunyoe mandum. Mana kapu je partai dah peugah. Tapi sebatas nyan hana masalah, mana kapu je. Tapi hak rakyat, betul. Hak rakyat. Oke. Jadi nyoe sabe salah keunan sabe. Bèk deungon lambang nyoe tentang KJ. Nyang penting lagi, na baroe usul ka balong, usul. Bang tu ada jalan usul kupiah. Keupeue kupiah? Ada hana kupiah, ada depan suruh Islam. Bèk ong kana caleg ka kupiah bak ulèe, ka sôk seuluban, ka meunong bulèe. Keupeue? Oh ma, ka keunong. Ya. Oke, itu nyoe sabe kesalahan contoh dah peugah. Pak ureueng Islam sabe peujra. Watèe jih korupsi, watèe jih pembunuhan, biasa. Watèe ka pengadilan, kon kupiah. Kon kupiah haji, meudah ureueng Islam. Oh, ipilih gop, uma ureueng Islam korupsi, ureueng Islam pembunuhan. Padahai kon. Watèe mahkamah, awai peugah kon kupiah. Oke. Make sense. Jadi, nyoe nyang peureulèe jih. Maka dari nyoe mantong jih. Ya. Apa adanya. Apa adanya. Kecuali memang nyan harus tapakai. Na jahat tapakai. Maka ilôn kadang-kadang peue pakai. Naik turi nyoe bunoe lôn. Ilôn lagèe na mantong. Nyang tinggai mungkin na baleho lôn meunan-meunan. Ka meunan ni bèk pikir lôn peue hana kupakai musabah. Kon, meunan meunan. Oke. Ya? Ya, nyoe bang, haba serius bacut. Nyoe tadeungoe krusak-krusuk lam masyarakat. Hai, pembicaraan yang berkembang bahwa sebenarnya ex kombatan dan sesama GAM keudroe ka sangat lemah dan hana kompak. Nyan gimana tanggapan droe? Hana nyan, kon nyan. Memang isu yang ditimbulkan. Meunyoe kompak GAM mandum, untuk ureueng droe deuk cit kamoe peucapai keudroe. Nyoe kompak ureueng GAM untuk bi bantu masyarakat peue nyang jeuet. Nyoe kompak kamoe. Hana, isu peugah hana kompak, peue jih hana kompak? Soe peugah hana kompak? Teuma bèk geutamong lam politik hana muphom. Bang nyoe politik, bang nyoe meunoe, oh nyoe ka karu. Kon. Nyan ban. Hanya nyoe meuseue kupeugah, nyan tapeugah, lôn ék DPR meuseue nyoe. DPR RI. Awak nyoe ka lheueh dukung, hai peue lôn kulakèe na brat, ka bi su meunoe keu lôn siat lé. Keu kah cit. Karena ilôn ka tujuan nyoe, DPR nyoe untuk mita péng, peubuet keunan mita péng. Jak peubloe manyèt ureueng keudeh. Maka lam ka sabe uroe nyoe, uroe nyoe kadang-kadang murka udeb dengan korban tsunami, ratusan ribu ureueng Aceh maté, dengan konflik puluhan ribu ureueng maté, na dana tsunami dan dana otsus tapoya-poya atas kehidupan pribadi memperkayakan keluarga masing-masing. Na tapike nyang ureueng deuk, na tapike nyang korban gob jasa gob. Nyang keujeuet Aceh nyoe sampoe uroe nyoe han selesai masalah peue, hana bersyukur, hana tanilai. Hanya beukaya ngon péng manyèt. Nyoe na peugah. Ya, mungkin nyoe keuh salah saboh pakon roh nyan na nyang phok meja. Musibah. Musibah. Ya. Oke. Musibah nyoe, meunyoe hana tangani. Jadi, nyoe kan harus taikutin. Ureueng nyoe kiban pun. Meunyoe dalam politik, betul-betul ikut politik lah. Nyan piôh. Bèk gob manyam titik, tanyoe taduek ka meunoe ka salah. Dah, lupa. Ilôn titik ka kujang nyoe, ka lheueh kutelusuri mandum, ka lheueh kujalani mandum. Tapi peucaya keu lôn, ilôn kon ureueng khianat ureueng Aceh. Nyang kujaga ureueng sampai droe ureueng udép, karena aku pikir ureueng Aceh keuh. Dina kemampuan lôn. Karena apa tujuan? Nawaitu jameun lôn muprang, nikmat, untuk ureueng Aceh teubangkit. Tamita ureueng Aceh nyang carông bangunkan Aceh. Aceh. Ternyata carông-carông keudroe. Ureueng Aceh deuk. Nyoe nyang sedih nyoe sangat. Hai, mungkin proses, Bang. Kadang ukeue enteuk kan, nyang carông-carông nyang sikula enteuk kadang ka iwoe. Iya, watèe jih kapan? Bèk sampai berharapan na aku keu, na aku keu, na aku keu. Teungoh na watèe na, lakukanlah. Manfaat waktu yang ada. Karena watèe ukeue kalau watèe göt, bèh göt uroe nyoe daripada singoh. Kalau watèe göt. Jadi bèk sampai doa, "Oh, aku ukeue, aku ukeue." Sampai pikir meunan. Ilôn insya Allah meunyoe aku pikir dari pribadi droe aku, jeuet keu udép akan di Aceh. Iya kata jeuet keu udép. Nampak ku mita péng, meunyoe pribadi droe aku. Tapi glah keudroe. Tapi likot Aceh nyoe kiban, ureueng nyang pernah bantu ulôn, ureueng nyang pernah bantu perjuangan kiban. Oke. Nah, paling uroe nyoe kureueng lom udép sama ureueng gasien di Aceh. Teuma susah. Aku woe na meurumpok sabe. Na lôn bak Aceh, meurumpok jeuet. Walaupun hana keumantu pih na bahasa nyang tasampaikan bak ureueng nyan, walaupun hana dengan materi. Nyoe keuh komitmen terhadap menjaga perdamaian. Tapi ya sampai ena. Kan nyoe harôh tapike. Ya. Inyoe nyang bèk lé, bèk pike Sofyan Daud, DPR RI nyoe putra, bèk meunan. Ci bri keupercayaan siat lé daripada keupercayaan ureueng laén, ureueng ploh-ploh thôn na keujadian. Hana, meunyoe kamoe ngieng seubeuna jih nyoe tapantau bak sosmed kan. Seubeuna jih mandum ureueng setuju droeneuh ék dewan. Seubeuna jih droeneuh masa le. Cuman persoalan karena logo nyan kan teuh. Nyang keuh nyan, nyang keuh nyan, karu, nyang keuh nyan pilihan bak lôn nyan. Nyan tangga lôn nyang paleng gèt untuk bangun Aceh. Pakon, Bang? Keukuatan teuga sinan. Pakon? Keukuatan teuga. Cut bak uroe nyoe. Meunyoe tapeugah PDIP, partai berkuasa dua boh periode. Oh peugah peunjara Aceh meuntok sinan sabe. Hana soe usul sinan sidroe. Oke. Meunyoe nyan na ureueng sidroe, meunan berjuang ka sama, selesai masalah. Ka terjalani, ilôn uroe nyoe le menteri, meurumpok menteri. Anda peugah apa menteri Aceh? Ya, saya bantu, saya dukung. Saya bantu. Tapi untuk berikutnya hana jalankan. Hana soe nyang protes, hana soe nyang peugah lé. Oke. Hana soe nyang follow up kejadian. Hana soe nyang dobrak mungkin, di nasional. Jadi, meunyoe lôn kan beda, lôn kan bicara logo nyoe, akidah bicara. Jadi, ureueng ada peugah nyoe, nyoe masalah partai nyoe, meunoe partai nyoe. Nyan peugah ju salah. Ada partai laén, saban mandum ada masalah. Tapi menurut lôn, nyoe kan kalau peugah, seandai jeuet na undang-undang, na aturan, ék DPR RI lewat badan dayah, badan dayah ku ék, han ku ék laén. Oke. Atau lewat MPU, lewat MPU ku ék. Oke, sebenarnya nyoe bak tanggeng ya, seorang Sofyan Daud melihat partai mana yang kuat di nasional, nyan sebenarnya dasar. Dan nyang saboh bèk mengganggu gob. Oke. Meunyoe ku ék Golkar, kursi Golkar dua boh nyoe. Meunyoe ku ék lôn, cocok ibi keu lôn, ka gadoh awaknyan awak Golkar. Buet meukianat gob keupeue lé. Hai, droeneuh nyoe ék secara nyan mantong kan? Kan nyoe ék secara demokrasi kan, kan ka beutôi, tapi kan ureueng kan pasti dukung lôn. Kursi gob ka dua boh, ka jok GAM saboh. Oke. Tapi dah buet meukianat gob. Oke. Bèk meukianat gob. Ya. Ada Demokrat. Demokrat na kursi dua boh. Ha mungkin untuk mengleh banyak. Pasti saboh lôn keu lôn. Saboh tinggai droe. Lôn padahai mandum ka na kursi. Kan sigohlom nyan na pembicaraan ngon partai-partai laén. Ah, mandum lakèe. Nyang jameun lakèe. Oke. Demokrat pernah lakèe, Nasdem pernah lakèe, Golkar pernah lakèe. Mandum partai lakèe lôn. Jameun-jameun lakèe. Pih aku tem. Sebab na isu bergulir karena droeneuh hana itung lé partai laén, maka jih neubloh. Pih aku tem. Oke, terjawab, terjawab hari ini di Sagoe TV. Buka mantong sejarah, buka mantong sejarah empat. Sofyan Daud leubeh kureueng tim Sumbagut SBY. Nyan tabaca. 2008 ditawarkan oleh Pak Jusuf Kalla, lôn cok ketua Golkar Aceh. Ék Said Fuad untuk DPR RI, han kutueng. 2014 Nasdem kutem bantu, han kutueng. Bèk tapeugah panyang lé. Nyan meunyoe kutem DPR jameun nyan awai, péng-péng ibi blah miliar ku ék kursi, pre dong rupanya. Péng-péng ibi ku ék kursi tem. Teupiléh lom. Oh, piléh. Hana tem. Jadi lôn han kutem meuikat budi. Oke. Meujasa. Bèk singoh meurusan ngon partai, bantai partai peusogoe nanti peugah aju nyoe kah peugah nyoe awai han kutem lôn. Lôn punya paja jih droe. Meunyoe hana beutôi pun bak partai, meukapan minah. Oke, Bang, nyoe ho-ho ka neujak, Bang? Gohlom. Selama Gohlom. Hai, ka diumumkan dengan begitu. Jadi, ilôn meunoe mungkin, hana peureulèe kujak meusé kujak atong lapangan, kujak peugah meunoe muléh, kujak peugöt, kubeusoe kupiah, kujak jak, hana peureulèe kupeugah. Cara meunoe kupeugah. Teuma lôn lakèe mantong 220 ribèe droe. Nyang ka luput jameun buka pemilihan ni pilih dong. Suara bak sagoe mantong cok, kon suara mandum, bak sagoe ibu sapat, sapat. Kan ya? Kan lagèe sagoe TV. Oh, bak sapat mantong. Pada juta pemilihan dapil sa. Oh, teubandingkan 120 ribèe droe. Cok Aceh Besar bacut, Banda Aceh bacut, Pidie bacut, sampai u Singkil. Bak sapat mantong. Lôn buktikan tu. Nyang keubiet nyan, han kusia-siakan suara nyang geujok keu lôn. Nyang keubiet nyan dasar jih. Oh, meusti han mampu kupeugah, han keumah tapeulaku, pun tapeugah kon. Ka geuteupeue rakyat. Jadi singoh ukeue pun tapeugah masalah nyoe jih, ka geuteupeue keudroe. Bèk peungeuh sabe, ilôn na galak masyarakat nyoe pulsa. Bèk sampai masyarakat Aceh pasoe dokeng mulut sabe. Ya. Harus beujeulaih udép. Statement seorang Sofyan Daud dan kurang lebih akan menjadi janji untuk ke depannya apabila terpilih di Senayan, ya. Sebenarnya, Bang, ya, meunyoe nak cerita kan, hana sép watèe, sijeuem pih, 2 jeuem hana. Panyang, panyang maka jeuet, no, mungkin na sesi-sesi berikutnya. Kira-kira ke depan kejutan pulom, karena meunyoe lôn ngieng memang harus diakui, cara droeneuh teubietnya luar biasa. Masyarakat nyoe kan rata-rata ka abéh tuwoe keu droeneuh. Kecuali kombatan. Meunyoe kombatan hana nyang hana turi droeneuh. Tapi kan masyarakat secara keseluruhan ureueng Aceh nyoe kan rata-rata kan hana teuingat lé. Tiba-tiba droeneuh muncul. Hanya keu tapeugah jameun kan, jameun watèe GAM, hampir masyarakat ramé membantu GAM lah jameun. Macam dia korbankan. Meunyoe uroe nyoe teunaék bak DPR RI, pasti geubri dukungan lah. Geubri dukungan lah. Bri kepercayaan lah. Oh, meusé hana geubri. Oh, bèk ék, bèk, meusé meunan model bèk, bèk ék. Bèk meunang lé nyoe. Ka keuh dah nasional bèk meunang partai nyan, nyang meunang partai PDIP nasional Aceh hana meunang, hék teulom. I gob ka hana dendam, tapi hubeueh até. Maka udép nyoe na saling bantu-membantu kan. Nyoe lagèe nyan. Dan PDIP hana lakèe rayeuk, ilakèe cuma DPR RI meunan saboh mantong kamoe. Hana peugah DPR A, hana peugah DPR RI saboh kamoe. Na deal-deal likot han, Bang? Nah, nyan jak peugah bak nyoe. Hai, bocor deal, aja. Deal tentang Aceh. Deal tentang Aceh. Tentang Aceh, hana laén. Meunyoe tangieng menguntungkan apa merugikan Aceh? Menguntungkan lah. Kan karena ikeu frame. Oh, menguntungkan lah. Menguntungkan. Lebih berat untung. Okey. Padahal mungkin peungeuluh hana peungeut. Bicara tentang kulah ai peungeuluh. Hana kutem, dah hai deungoe. Geulai peungeut aku lupu. Jadi hana keumah. Hana keumah. Maka lôn na prinsip droe, lôn peugah keu lôn hana bak voting ureueng jih. Ya. Teutap bak sidroe. Toh nyang beutôi nyang keunong kudong. Meunyoe hana beutôi, beuramé dah kutem. Karena voting nyan alat barat. Ya. Keu alat Islam. Alat Islam musyawarah, mufakat. Makanya, lôn lakèe ureueng Aceh mufakat beuteuga, musyawarah. Nyoe bak Islam bak dasar, kon bak voting. Oke lah, Bang. Watèe ka abéh, ka ipeujih-peujih lagèe nyoe. Ya, cuma makasih, Bang. Makasih, makasih, Bang. Ya. Kadang tu, kamoe undang lom, Bang, bèk segan-segan trok keunoe, Bang. Salam lé mandum. Ya, ya. Terima kasih, Bang. Ya, sama-sama. Terima kasih pemirsa Sagoe TV, ya. Bèk tuha subscribe, like, komen, ya. Kalau bisa komen pun yang positif lah, ya, dan membangun Aceh, nyan mantap. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bertemu di podcast selanjutnya. Jika video ini bermanfaat untuk Anda, silakan subscribe, like, dan nyalakan loncengnya.